Obo hai kunu time table riri video jora rw riri. Through LinkedIn ma thanai bwsa na. LinkedIn ma thanai, DM direct thang wngya. Chini yago tangkhe yang FSC TFSC kintu chini kuno pending. Bwsai no bwsai mano. Bwswk rok oro tabuk pending tongo sir, NREGA ni. Belai khe hambai. Aboni bagwino chwng tini achugwi tongmaliya, chwng tini as a general under Mungiakami RD block ni wngwi chwng oro phaiwi chini Mungiakami ni je BDO sarai malaya khe chwng bono memorandum submit khlaikha. Kok obono tini hangraini bazar, othocho tini chini lukurokni pocket o khoksa rang kwrwi, bazar choliya. Tini awan khainani, kwtwi painani, thok painani, bwsa bwtwino kisa khusi khlainani, family khusi khainani rang kwrwi. Beni khe wana laijak. Aboni bagwino o somadan wngno hwnwi chwng tini jesa khai phano tinini bisingo kunu ekta fund manage khlaiwi chini o regani rangno rikha hwnkhe chwng tini rat poila hangrai, chwng hangrai rok palai mannai, chwng nok rok khusi khlai mannai. O uddesho no twi no chwng tini oro phai sopai laijak. Karon hwnkha hwnkhe tini neta kotor kotor rok, montri rok tini gari kwchwng kwchwng kawi AC bisingo tongwi borok wak bahan, wak bokhorok, kasim bahan, ilis mas, o bai khe borok khe tini chai tongnai kintu tini je borok public rok je vote ri rohoka borok tini kintu awan khopsa chanani rang kwrwi. Obo somadan sam khainai belai khe lachimani hinsa khabo khairogo. Aboni bagwino chwng tini oro khaprum phailaijakha sir bai kok sana bagwi. Chini BDO sir sao bo DM bai kok sanai, DM bai kok samani pore tam bebosta khaiman borok chesta khai tongnai. Ani bwskango tongo chini Mungiakami sub chairman Monoranjan Debbarma. Mane tabuk se jokte as. BDO bo to sao je already FTO wngjak. Tini pho hap mano, horo pho hap mano, khana pho hap mano. BDO twi chwng je knowledge o manmani. Abo hai kunu kok kwrwi. Chwng public bai jara wngwi tongnai twijlok bai kunu atwi hai kunu kok kwrwi. Karon hwnkha hwnkhe chwng abo four installment, third installment chwng bujiya. Chwng rega khlaio, chwng rega ni rang mana nango. Chini o hangrai chwng rega mankha hwnkhe, rega ni je rang mankha hwnkhe chwng hangrai kaham khe khlainai hinwi uansukmani. Chwng obo se chwng naio. Nini o third installment rang phaiya, central rang phaiya, sorkar thwi da tong. Sara Tripura o tini hangrai, Tiprasa rokni hangrai, joto jati Hindu ni no tini Pus Sankranti hinwi wngwi tongo. Borok khe central o swkang baireno khobor khaiwi o fund rokno bebosta khlai maya diba? Borok tamo khai tong ba? Mo to tini o Mungiakami simi hangrai palai ya ble. Mo sara Tripura palai tongo. Jara chini state o jara tongnai, chini jara main jara central bai kwrwngnai rok, borok to swkang baireno advance obo no uansukya khe fund twi phaina nang ble. Oboni bagwino sorkar bo thujak, o thujakno sijanani bagwino chwng tini oro phai sobaijak.